Allons-y, continuons maintenant avec Mylène Lavoie, qui était ici dans les débuts de Solobox aussi. Alors elle peut nous raconter aussi des anecdotes, j'en suis persuadé. Mylène Lavoie. Oui, j'avoue que vu que c'est un bar, c'est pas évident, mais c'est là que ça forme le caractère. Puis c'est là qu'on fait nos dents, dans le fond. J'ai bien aimé découvrir j'ai des citations, puis après je vais enchaîner sur ma poésie. Je vais continuer dans la magie, dans le monde imaginaire, donc pour ceux qui me connaissent, c'est plus un secret, mon style. Donc, c'est un interview, Jacques Brel avait dit le 1er janvier en 1968. Je pense que c'est une phrase sur les souhaits. Je vous souhaite des rêves à n'en plus finir et l'envie furieuse d'en réaliser quelques-uns. Ma deuxième citation, quand j'ai accroché l'envie furieuse, ma deuxième citation, tout le monde la connaît, c'est vraiment une belle chanson d'amour, puis après je vais enchaîner sur ma propre poésie. On a souvent vu rejaillir le feu d'un ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il paraît-il des terres brûlées donnant meilleur du blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent pas, ne m'écoutaient pas. Puis moi, ben, j'allais au bord de l'eau, puis il y avait des couchers de soleil et c'était magnifique. Ça a fait travailler mon imagination et j'ai le plaisir de partager mon imagination avec vous dans le combat ultime. Le souffle embrasé des maîtres du ciel se livre une bataille depuis des décennies. Au loin, miroite un rideau de couleurs pastel. Des flammes parcourent le ciel, à peine endormies. Le souffle chaud de ces bêtes montées par des cavaliers. Le vent emportant les commandements dans un battement d'ailes. Le ciel orangé tourne violemment, soudainement, au violacé. C'est la première lance qui incendie le ciel. Dragon d'or et d'argent contre le dragon rouge. Dragon de rein contre le dragon bleu ainsi que vert. Des formes véloces et subtiles dans le ciel qui bouge. C'est le grand combat de dragons. C'est la guerre. Puis, mortellement touché, la bête perd de son sang. Le ciel enfiévré s'est teinté de rouge dans un éclat zébré. Le dragon s'est volatilisé en poudre étoilée et est né le premier astre du firmament. Et ainsi de suite, dans un épouvantable fracas, des lances et des épées contre boucliers volent en éclats, férocement, ils combattent jusqu'au bout, furieusement. C'est ici que tout se joue, à coups de griffes acérées et de cornes aiguisées, à coups de mâchoires puissantes et de morsures sanglantes. Le ciel s'enflamme subitement dans une fumée suffocante. C'est le feu, c'est des fugaces de dragons qui au loin est projeté. C'est le combat où personne n'en échappe. C'est le combat où c'est la mort qui happe. Le dernier cri d'agonie s'élève dans un ciel endeuillé. Et le silence retombe sur les dernières lueurs de la nuit endimanchée. Qui a gagné? Qui a perdu? L'histoire ne le dit pas. C'est pour cela qu'elle est aussi belle. Lorsque le ciel est très haut, au matin dans le ciel, lorsqu'il n'est qu'un point de pluie, et qu'il redescend dormir derrière l'horizon, caché par les voiles multicolores de la nuit naissante, ressortent les magnifiques et majestueux dragons, continuant leur lutte sans merci et incessante,
afin de préserver le ciel des ténèbres, afin que le courage supporte les plus faibles, afin que la vertu préserve et glorifie l'honneur, afin que la vie triomphe du malheur. Et dans le ciel de leur couleur écarlate, c'est le combat des anciens dieux, grands maîtres du ciel. Ils revivent à travers les nuages et s'énacent. Ils sont les couleurs qui apparaissent et disparaissent à grand coup d'aile sur l'équilibre du monde. Ils veillent. C'était le combat ultime. Merci. Comme on dit, jamais 203, qui a changé sur une autre citation de Brel qui me représente. Il y a les mots magiques carrément dedans pour moi. Ça a été dit dans un autre interview, cette fois-ci en 1971. La bêtise, c'est la mauvaise fée du monde, la sorcière. Il n'y a pas de gens méchants. Il y a des gens bêtes. Mais ce n'est pas leur faute. Mais il y a des gens qui ont peur. Et ça, c'est leur faute. Le prochain, la figure d'or. Une figure, c'est ce qu'on attache quand les gens avaient des cartes dans le Moyen-Âge. Moi, je le dis de toute façon. J'attache ma cape avec la figure d'or que vous m'avez donnée en baisant mes mains de votre amour si chaste. Protection, vous m'accordez. Fidélité, vous me promettez. J'irai combattre l'ennemi dans ces croisades insensées, où vous seul, ma déesse, vous en êtes la cause. Vous m'envoyez vers de nouveaux territoires, tout en mouillant mes mains de vos larmes. Pour vos charmes, vous m'envoyez guerroyer. Je vous prie, ma reine, renoncez à cette guerre et à jamais garder votre amant près de vous. Rien ne fera fléchir votre cœur de pierre, ni ma mort sur la conscience, ni la douleur amère que vous prétendez éprouver. Vous yeux d'une biche larmoyante m'ont bouleversé et m'ont supplié d'aller à cette dangereuse bataille. Le corps droit et le regard voilé de brume, je me tiens prêt à partir sur ma monture. Autour de moi, je ne vois rien. L'air glacial et vos blanches menottes le sont tout autant. Votre gracieux piercing s'étire dans un dernier baiser. Autant embrasser la mort, entourée de fleurs d'amarante, couverte de rubis, de topaz, de jade et d'améthyste précieuse. Je ferme les yeux un instant et respire votre odeur. Je revois le rose si innocent de vos joues et l'incarnat de vos lèvres divines. Cette orchidée entrouverte que vous m'offrez se gorgera bientôt de sang. Le sang des innocents, le sang rouge comme le mien. Mon héros, faites, vous m'avez dit, combien d'hommes pour vous ont-ils péri? Combien de valeureux guerriers ne sont jamais revenus? Vous m'avez dit, ceci sera votre dernier, l'ultime combat à livrer. Et victoire par le passé, j'ai tant crié, à toutes vos paroles j'ai bu. Déjà sur les champs, vous me renvoyez. Je ne garantis point que je reviendrai, mais vous êtes toujours aussi borné. Je mourrai pour vous s'il le faut, ma princesse sorcière, bien-aimée. Tout ce qu'il y a eu de bon en moi, vous l'avez tué. Tout ce qu'il y a eu d'amour, vous l'avez vampirisé. À mon retour, votre robe noire vous porterez, car je ne serai plus celui que vous aurez aimé. Je serai cet homme vieilli et libre de liberté, qui aura tout oublié de ce que nous avons partagé, qui aura oublié votre amour. Je
qu'à votre joli prénom. Mais vous n'oublierez point. Et de pleurer, vous ne cesserez point. Vous essayez de m'attendrir, alors je veux loin de vous m'enfuir. Et ainsi mettre fin à ma servitude, déjà trop payée. Retenez-moi avant qu'il ne soit trop tard. Retenez-moi avant que je vous cause